Ҫӗршывра Раҫҫей ҫар мухтавӗн тата истори вырӑнӗсемпе палӑксене сыхламалли куна паллӑ турӗҫ. Халӑх фрончӗн регионти уйрӑмӗн хастарӗсем уявра Шупашкар районӗнчи Урай Макаҫа ҫитрӗҫ. Ял ҫыннисемпе пӗрле вырӑнти асӑну паркне тирпей-илем кӗртрӗҫ, йывӑҫсем лартрӗҫ. Ялта пурӑнакансем вӑрҫӑра пуҫне хунӑ ентешсене асра тытаҫҫӗ. Вӗсен ячӗпе кунта икӗ палӑк лартнӑ, часовня уҫнӑ. Асӑну паркӗ вырӑнӗнче малтанах карьер пулнӑ. Халӑх ҫине тӑнипе лаптӑка йӗркене кӗртнӗ, пӗрремӗш тата иккӗмӗш тӗнче вӑрҫине хутшӑннисен ячӗпе парк тума шутланӑ. Пирвайхи палӑка ял ҫыннисен вӑйӗпе 1995-мӗш ҫулта лартнӑ. Унта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче вилнисен ячӗсене ҫырса хунӑ. Урай Макаҫ ялӗнчен фронта 75-ӗн тухса кайнӑ, 34-шӗ ҫеҫ таврӑннӑ. Ялта пурӑнакан Христофор Макаров пӗр палӑк лартнипех ҫырлахман. Ӗмӗтре вӑрҫӑран таврӑнсан вилнисен ячӗпе те асӑну вырӑнӗ йӗркелесси, часовня уҫасси пулнӑ. Ентешӗсемпе канашланӑ хыҫҫӑн ҫак ырӑ шухӑша пурнӑҫа кӗртме тӗллевленӗ. Пархатарлӑ ӗҫе тума 50 ытла организаци пулӑшнӑ. Ҫапла вара пӗлтӗр асӑну паркӗнче тепӗр палӑк ӳссе ларнӑ. Ӑна никӗслеме икӗ вӑрҫӑра пулнӑ салтакӑн хӗрӗ укҫа-тенкӗ панӑ, ял ҫыннисем тирпейлесе вырнаҫтарнӑ. Вӑрҫӑ вӑл просто арҫынсем анчах пулман вӑл. Хӗрарӑмсем тыл ташлени те пулнӑ. Вӗсем те вӗсен ячӗпе тӑвас тесе шутланӑччӗ. Унсӑр пуҫсӑр вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йывӑр вӑхӑтра хӗрарӑмсем ултӑ, ҫичӗ, сакӑр ача ҫуратнӑ, ӳстернӗ, ҫын тунӑ вӗсене. Ҫавсен ячӗпе те пӗр шухӑш пурччӗ. И ял пуҫлакан несӗлсен ячӗпе те пӗр. Ял ҫыннисемшӗн асӑну комплексӗ сӑваплӑ та хисеплӗ вырӑн. Пулас ӑрӑвӑн ҫутӑ малашлӑхӗшӗн пурнӑҫне шеллемен тӑванӗсене халалланӑ кӗтесе тирпейлӗн пӑхса тӑраҫҫӗ вӗсем. Ман упӑшкан ашшӗ те ҫакӑнта паллӑ тунӑ ӑна та. Мӗншӗн тесен вӑл 42-мӗш ҫулта икӗ урасӑр таврӑнчӗ те кайран ултӑ ывӑл ҫуратса тӑваттӑшне ӳстерчӗҫ. Ӗҫлени сая ан кайтӑр тетпӗр. Пире ҫеҫ мар ваттисене, пире, мӑнуксене, ҫамрӑксене савӑнӑҫ кӳтӗр тетпӗр ҫак парк. Халӑх фрончӗн регионти уйрӑмӗн хастарӗсемпе ял ҫыннисем аллея тӑвасшӑн кунта. Ҫавна май Раҫҫей ҫар мухтавӗн кунӗнче алла яхӑн йывӑҫ-тӗм лартса хӑварчӗҫ. Урай Макаҫсен хастарлӑхӗ тӗлӗнтерчӗ хӑнасене. Ун пеккисем пур-ха паллах, анчах та кунта тата мӗнпе тӗлӗнтерчӗҫ вӗсем, пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче пулнисене асӑнса вӗсем палӑк лартнӑ. Кун пекки маршрутпа Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫейре те сахал. Ял ҫыннисем тепӗр сӑваплӑ ӗҫ тума хатӗрленеҫҫӗ. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗнче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче нумай ача ҫуратса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ӳстернӗ хӗрарӑмсем пурӑннӑ ҫуртсем ҫине асӑну хӑмисем вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.